這聲基督徒會堂會友們平安。教會為會友準備網路上聚會服務。𠊎兜需要準備麼个呢？請選擇聚會時間，並按時參加。衫褲著好來，像愛上聖堂一樣。準備聖經佮簿筆，坐正來聽。毋好眠等，佮別樣活動。好好準備心參加聚會，積極參加崇拜活動，唱歌、企、坐，愛參加，愛好好聽道。係有奉獻，可以放落信封，以後轉交教會，或者用銀行戶口匯款。參加網路聚會到結束。家長們啊，愛帶領屋下細人參加主日學網路聚會。主耶穌祝福大家，阿們。 主愛的弟兄姊妹們平安。感謝上帝看顧自家兜人，帶領自家兜人，一日經過一日，直到今晡日自家能夠一同心來敬拜、讚美、歌頌自家个上帝。這下自家愛預備心，進入今早上个主日崇拜。𠊎請大齊家起立。奉聖父、聖子、聖靈个名，自家開始今日朝晨个聚會，自家來低頭默禱，自家安靜自家个心在上帝个面前。耶和華聽了我的懇求，耶和華必受納我的禱告。我的一切仇敵都必羞愧，大大驚惶。他們必要退後，忽然羞愧。Mazmur 6 ayat 10 sampai 11. Tuhan telah mendengar permohonanku. Tuhan menerima doaku. Semua musuhku mendapat malu dan sangat terkejut. Mereka mundur dan mendapat malu dalam sekejap mata. Amin. 弟兄姊妹們，請坐。這下自家來讚美自家个主。主耶穌係萬王之王，係配得自家來敬拜。Ya Tuhan Yesus, Anak Domba Allah, Raja di atas segala raja, terimalah sembah dan sujud kami. 坐在寶座上聖潔羔羊，我們俯伏敬拜你，現在、今在、以後永在，唯有你是全能真神。坐在寶座上尊貴羔羊，我們俯伏敬拜你，頌讚尊貴榮耀權勢，都歸給你，主 Anak Domba Allah yang duduk di takhta. 坐在寶座上聖潔羔羊。我們俯伏敬拜你，實在敬拜你，我永在，唯有你是全能真神。坐在寶座上尊貴羔羊，我們俯伏敬拜你，頌讚尊貴榮耀全息，都歸給你，直到永遠。哦，萬萬之王，萬主之主，唯有你配得敬拜和尊崇。萬王之王，萬主之主，我們高舉你聖名，直到永遠。 萬王之王， 萬王之王， Raja di atas segala raja. 萬主之主，唯有你配得敬拜和尊崇。萬王之王，萬主之主，我們高舉你聖名，直到永遠。 我們高舉你聖名，直到永遠。 我們高舉你聖名，直到永遠。我們高舉你聖名，直到永遠。 哈利路亞！這下自家來進入禱告。Terpujilah nama-Mu, ya Allah kami yang baik. Terimalah sembah dan sujud kami, Tuhan. Terimalah hormat dan pujian kami. Pada saat ini kami dengan hati yang penuh ucapan syukur datang menghadap hadirat-Mu. Kami bersyukur, Tuhan, untuk kasih setia-Mu yang tidak pernah berkesudahan di dalam hidup kami. Kami bersyukur untuk kebaikan-Mu, Tuhan, untuk pemeliharaan-Mu, untuk penyertaan-Mu di dalam hidup kami. Meskipun, ya Tuhan, di dalam hidup kami, kami banyak mengalami kesulitan, kesukaran, ya Tuhan. Kami mengalami pergumulan, tantangan. Kami mengalami sakit penyakit. Dan kadang kami merasa khawatir dengan hidup ini, Tuhan. Kadang kami merasa letih, lesu, dan berbeban berat. Tapi Tuhan, ketika kami mengingat akan janji-Mu, ketika kami mengingat akan firman-Mu, dan ketika kami berseru kepada-Mu, ya Tuhan, kami mendapat kekuatan baru untuk menghadapi semua itu. Terima kasih, Tuhan, untuk pertolongan-Mu yang selalu tepat pada waktunya, Tuhan. Dan kami percaya apa pun yang kami alami pada saat ini, Tuhan, kami percaya, Tuhan, Engkau menjadikan indah pada waktunya. Haleluya. Terpujilah nama-Mu, Tuhan. Kami menyerahkan ibadah kami ini ke dalam tangan-Mu, ya Tuhan. Biarlah ibadah kami ini boleh menyenangkan hati-Mu, boleh berkenan di hati-Mu, ya Tuhan. Engkau yang memimpin, ya Tuhan, dan Engkau yang memberkati setiap umat-Mu di mana pun berada. Terima kasih, ya Tuhan. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. 弟兄姊妹們，這下𠊎請大自家起立。自家愛承認自家个信仰，自家讀使徒信經。使徒信經，我信上帝，全能的父，創造天地的主。我信我主耶穌基督，上帝的獨生子，因聖靈感孕，由童貞女瑪利亞所生，在本丟彼拉多手下受難，被釘於十字架，受死埋葬，降在陰間。第三天從死人中復活升天，坐在全能父上帝的右邊，將來必從那裡降臨，審判活人死人。我信聖靈，我信聖而公的教會，我信聖徒相通，我信罪得赦免，我信身體復活，我信永生。阿們。弟兄姊妹們，自家仍然起立，自家來讚美自家个上帝。自家个上帝係全能个上帝，自家个上帝係不曾失敗个上帝。Ya, Allah kita, Allah yang perkasa, Allah yang penuh kuasa. Dia Allah yang tidak pernah gagal, yang tidak pernah lalai untuk menepati janji-Nya. Amin. 主他不曾誤事，他是天上王。主他不曾誤事，他保證我平安。因他是王，他是萬王之王，是我和是我盾牌，也成為我力量。我靈歌唱，我口發出頌揚，我的主他是榮耀王，我的主滿有大力量，我的主產生了烈光，耶穌我王。 Dia tak pernah gagal, karena Dia Allah. Dia tak pernah gagal, karena Dia Allah. Dia tak pernah lalai, Dia jamin firman-Nya. Sebab Dia Allah, Raja segala raja, kekuatanku, perisaiku, dan gunung batuku. Bersoraklah, puji sembah Dia. Yesusku, Raja mulia, Yesusku, Allah perkasa, Yesusku, Allah pemenang, Yesus Raja. 我靈歌唱，我靈歌唱，我口發出頌揚，我的主他是榮耀王，我的主滿有大力量，我的主產生了烈光，耶穌我王， 耶穌我王， 耶穌我王。 Amin. Yesuslah Raja. 耶穌我王。 Haleluya. Seindah pelangi, secerah matahari, demikianlah kasih Tuhan di dalam hidup kita. Amin. 比彩虹更華美，比朝陽更雄偉，主恩情已完成，主啊，我們當稱頌你。比彩虹更華美，比朝陽更雄偉，主恩 Terindah pelangi, secerah mentari, janji-Mu teruji, Engkau Yesus yang terpuji. Seindah pelangi, secerah mentari, janji-Mu teruji, Engkau Yesus yang terpuji. Kini Engkau ku miliki. Kini Engkau ku miliki, hatiku bernyanyi. Karena aku Kau miliki, jadikan hidupku berarti. 我深諳你。 我深諳你，我靈安靜，我心歡呼高興。 阿們。 我深諳你，我靈安靜，完全因為已經有了你。 你完全因為已經有了你。 完全因為已經有了你，完全因為已經有了你。 Haleluya. Karena kita memiliki Tuhan, membuat hidup kita jadi berarti. Amin. Silakan duduk, 請坐，弟兄姊妹。這下自家愛準備自家个心來領受上帝个話語。上帝，雖然有時候𠊎兜人毋清楚若个道路，雖然有時候𠊎兜人無看著，毋知若个計畫，但𠊎兜人愛相信你。Amin. Hati kami percaya, Tuhan. Walaupun kadang kami tidak melihat dan kami tidak mengerti. 每當我已看不清你道路，每當我已無法理解你計劃，但我仍然緊握住你應許。我內心只是對你存盼望。我真心相信你，我真心相信你，我真心相信你，永遠的相信你。 Saat kami tak melihat jalan-Mu, Saat ku tak melihat jalan-Mu, saat ku tak mengerti rencana-Mu, namun tetap ku pegang janji-Mu. Pengharapanku hanya pada-Mu. Hatiku percaya, hatiku percaya, hatiku percaya, hatiku percaya, selalu ku percaya. 我真心相信， 我真心相信你，我真心相真心相信你，永遠的相信， 永遠相信你， 永遠的相信你，永遠的相信你。 阿們。弟兄姊妹們，接下來時間自家愛聽上帝个話語。今晡日講道係由張雲平牧師。 各位主內弟兄姊妹，各位同工，大自家平安。 Shalom, saudara-saudari yang terkasih di dalam Tuhan. 感謝主，神看顧保守𠊎兜人，直到今日。 Puji Tuhan yang telah memelihara kita sampai pada hari ini. 主个恩典毋單夠𠊎兜用，並且超過𠊎兜所想求个。 Anugerah Tuhan cukup bagi kita, bahkan melampaui apa yang kita pikirkan dan harapkan. 主耶穌也分𠊎兜力量來面對𠊎兜人生各樣个難處。 Tuhan Yesus juga telah memberikan kita kekuatan untuk menghadapi di dalam kehidupan kita berbagai hal kesulitan yang kita alami. 讓𠊎兜靠著主个恩典來過𠊎兜每日个生活。 Biarlah kita mengandalkan anugerah dari Tuhan, kita melewati seluruh kehidupan kita. 感謝主，今下晝𠊎兜有機會一同來思想神个話。 Puji Tuhan, kita hari ini boleh bersama-sama merenungkan firman Tuhan. 今日𠊎兜來思想个主題係信靠上帝个應許。 Nah, tema kita hari ini adalah percaya kepada janji Allah. 𠊎兜讀个聖經係在羅馬書第4章，𠊎兜從18節念到25節。 Firman Tuhan kita akan baca pada hari ini adalah Roma pasal 4 ayat 18 sampai 25. 聖經恁呢記載講，他在無指望个時候，因信仍有指望，就得以作多國个父，正如先前所說，你个後裔將要如此。他將近100歲个時候，雖然想到自己个身體如同已死，撒拉的生育已經斷絕，他的信心還是不軟弱，並且仰望上帝个應許，並沒有因不信心裡起疑惑，反倒因信心裡得堅固，將榮耀歸分上帝，且滿心相信神所應許的必能做成。所以這就算為他的義。算為他義這句話，毋係單為他寫的，也係為𠊎兜人將來得算為義个人寫的，就是我們因著信上帝使我們的主耶穌基督從死裡復活个人。耶穌被交給人係為我們的過犯，復活係為叫我們稱義。 Roma pasal 4 ayat 18 sampai 25, demikian firman Tuhan. Sebab sekalipun tidak ada dasar untuk berharap, namun Abraham percaya juga dan berharap juga dan percaya bahwa ia akan menjadi bapa banyak bangsa, menurut yang telah difirmankan, "Demikianlah banyaknya nanti keturunanmu." Imannya tidak menjadi lemah, walaupun ia mengetahui bahwa tubuhnya sudah sangat lemah, karena usianya telah kira-kira 100 tahun, dan bahwa rahim Sarah telah tertutup. Tetapi terhadap janji Allah ia tidak bimbang karena ketidakpercayaan, malah ia diperkuat dalam imannya dan ia memuliakan Allah, dengan penuh keyakinan bahwa Allah berkuasa untuk melaksanakan apa yang telah Ia janjikan. Karena itu, hal ini diperhitungkan kepadanya sebagai kebenaran. Kata-kata ini, yaitu hal ini diperhitungkan kepadanya, tidak ditulis untuk Abraham saja, tetapi ditulis juga untuk kita, sebab kepada kita pun Allah memperhitungkannya, karena kita percaya kepada Dia yang telah membangkitkan Yesus Tuhan kita dari antara orang mati, yaitu Yesus yang telah diserahkan karena pelanggaran kita dan dibangkitkan karena pembenaran kita. 𠊎兜來低頭做一禱告。 Nah, mari kita bersama tundukkan kepala kita berdoa. 慈悲个天父，愛𠊎兜救主耶穌，𠊎兜感謝你。 Allah Bapa kami yang penuh rahmat, yang kami percaya dalam Tuhan Yesus, kami bersyukur kepada Engkau. 因為你看顧保守𠊎兜直到今日。 Karena Engkau senantiasa memelihara dan menjaga kami sampai pada hari ini. 並且你也分𠊎兜有機會可以用聽你个話，用你个話來彼此勸勉。 Bahkan Engkau memberikan kami kesempatan untuk mendengar firman-Mu, boleh saling menasehati dengan firman-Mu. 還有藉著你个話，能夠幫助𠊎等所有个同工弟兄姊妹。 Dan biarlah melalui firman-Mu boleh menolong setiap kami saudara-saudari. 因為你个話𠊎等腳前个燈，路項个光。 Karena firman-Mu adalah pelita bagi kaki kami dan terang bagi jalan kami. 特別將你兩位卑微軟弱僕人交在你个手中。 Ya Tuhan, kami menyerahkan kedua hamba-Mu yang lemah dan terbatas ini ke dalam tangan-Mu. 求主用你个寶血潔淨，聖靈充滿。 Kiranya Tuhan dengan darah-Mu yang kudus menyucikan dan Roh Kudus memenuhi. 讓佢等在你手中成為合用个器皿。 Sehingga mereka boleh menjadi alat yang berkenan yang dipakai oleh Tuhan. 也求主預備𠊎等同工弟兄姊妹个心，讓𠊎等毋單聽，也把你个話藏在心底，並且能夠遵行出來。 Nah, kiranya Tuhan juga mempersiapkan hati saudara-saudari, bukan cuma mendengar, tapi menyimpan dalam hati dan bahkan melakukannya di dalam kehidupan mereka. 求主賜福𠊎等這段个時間，讓你个名得榮耀。 Nah, kiranya Tuhan memberkati waktu ini dan biarlah nama-Mu, Tuhan, dimuliakan. 𠊎等禱告，奉耶穌基督聖名求个。 Kami berdoa demi nama Tuhan Yesus. 阿們。 Amin. 弟兄姊妹，𠊎等感謝神个恩典。 Saudara sekalian, kita bersyukur akan anugerah Tuhan. 因為在聖經當中，有人計算神个應許有17000多個。 Karena ada orang yang pernah menghitung di dalam Alkitab kita, janji Tuhan itu berjumlah 17.000. 因為神親口應許了，佢就親自成就吼。 Jadi, Allah menyatakan janjinya dan Dia sendiri yang menggenapinya. 特別今下晝，𠊎等同弟兄姊妹，同工一同思想，𠊎等仰般信靠上帝个應許。 Dan hari ini saya mengajak saudara-saudari kita bersama merenungkan bagaimana kita percaya kepada janji Allah itu. 特別𠊎等頭先看个聖經提到亞伯拉罕吼。 Khususnya tadi ayat yang kita baca menyinggung tentang Abraham. 特別亞伯拉罕个事情，𠊎等從創世記第17章還有22章就會提到吼。 Nah, kalau kita berbicara tentang Abraham di Kejadian 17 dan 22 ada berbicara tentang Abraham. 那麼𠊎等知得亞伯拉罕被稱為信心之父吼。 Nah, kita tahu Abraham disebut sebagai bapa orang beriman. 因為佢个信心，所以𠊎等看到神就應許佢恁多个祝福。 Nah, karena imannya kepada Tuhan itu, Allah telah berjanji kepadanya begitu banyak berkat. 上帝應許佢講，佢將來个子孫愛同天空星、海邊个沙那麼多。 Nah, Allah berjanji bahwa keturunannya akan banyak seperti bintang di langit dan pasir di laut. 那麼該時節𠊎等知得亞伯拉罕同撒拉佢等吂有細人吼。 Nah, kita tahu satu kali, waktu Allah berbicara kepada mereka, Abraham dan Sarah waktu itu belum memiliki anak. 佢等對神个這个應許好像有一把懷疑吼。 Nah, jadi mereka sudah mulai agak meragukan akan janji Tuhan. 因為佢等年紀也相當老了。 Karena usia mereka juga sudah termasuk tua. 但係𠊎等知得神个應許係十分可靠个。 Tapi kita tahu janji Tuhan sungguh dapat kita andalkan. 𠊎等神係使無變有个神。 Karena Dia adalah yang menjadikan yang tidak ada menjadi ada. 但係因為亞伯拉罕同撒拉對神个應許毋夠信心，也毋夠忍耐。 Jadi Abraham dan Sarah tidak cukup sabar dan tidak cukup percaya kepada janji yang diberikan. 那麼佢就想用人个方法來代替神个應許。 Jadi mereka menggunakan cara manusia untuk menggantikan janji Allah. 因為該時節，亞伯拉罕同撒拉年紀都恁大个，可能毋能夠生孩子了。 Karena pada masa itu, Abraham dan Sarah umurnya sudah tidak muda dan kemungkinan tidak bisa lagi melahirkan anak. 那麼，佢就講佢撒拉就對亞伯拉罕講， Nah, kemudian Sarah pun berkata kepada Abraham, 𠊎有个使女下到埃及人係夏甲。 Nah, saya punya seorang hamba orang Mesir yang bernama Hagar. 那麼你就同佢做細婆啊，這。 Dan engkau biarlah dia menjadikan istri mudamu saja. 後來个亞伯拉罕就恁聽話吼。 Nah, kemudian Abraham begitu mendengar perkataan istrinya, 後來就娶夏甲為佢个細老婆。 Sehingga menjadikan Hagar itu sebagai istri mudanya. 後來夏甲就養个細人喊做以實瑪利吼。 Akhirnya Hagar pun melahirkan seorang anak yang diberi nama Ismail. 那麼這以實瑪利呢，就係成為這个阿拉人个祖公頭吼。 Nah, kita bisa mengatakan bahwa Ismail itu memang menjadi leluhur dari orang-orang Arab. 但係𠊎等知這毋係神所應許个。 Tapi kita tahu ini bukan yang dijanjikan oleh Allah. 但係𠊎等知神應許一定會兌現。 Nah, kita tahu apa yang Allah janjikan pasti akan terjadi. 後來𠊎等知咧，當亞伯拉罕100歲个時節，就養了以撒。 Nah, kemudian kita tahu pada saat Abraham berusia 100 tahun, lahirlah Ishak. 就應驗了神个應許吼。 Dan ini menggenapkan janji Tuhan. 𠊎等感謝神个恩典。 Nah, saya bersyukur kepada Tuhan. 神所應許一定會成就。 Apa yang Tuhan janjikan pasti Dia genapi. 那麼，假如𠊎等看創世記22章个時節， Ya, jadi jika kita melihat Kejadian pasal 22, 那麼上帝愛考驗亞伯拉罕个信心。 Allah ingin menguji iman dari Abraham. 那麼佢就對亞伯拉罕，佢放你个倈仔，獨一倈仔，以撒獻分𠊎。 Nah, dia berkata, "Biarlah engkau mempersembahkan anakmu yang tunggal, Ishak, kepadaku." 當然，該時節亞伯拉罕聽到這件事情，也係心肝肚恁難過吼。 Tentu saja pada saat Abraham mendengar perkataan ini, tentu saja dalam hatinya bersedih hati. 上帝麼个原因要求這件事情呢？ Mengapa Allah menyuruh melakukan hal ini? 但係佢只好順服。 Tapi dia begitu taat. 可能這件事情佢無同佢个太太撒拉講佢知吼。 Tapi mengenai ini dia tidak berbicara kepada Sarah. 那麼後來，亞伯拉罕就順服，帶佢个倈仔，到該个摩利山吼，獻分上帝。 Nah, kemudian dia juga, dia membawa Ishak ke Gunung Moria untuk dipersembahkan. 當亞伯拉罕愛把以撒獻分神个時節，上帝直接攔止佢講毋好。 Nah, waktu Abraham akan mempersembahkan Ishak itu, langsung Allah mencegah dia dan berkata, "Jangan." 因為𠊎知得你係敬畏神个了。 Nah, karena saya melihat engkau taat kepada Tuhan. 該時節，上帝再一次重複佢對亞伯拉罕个祝福个應許。 Nah, di sanalah Allah kembali mengulang kembali janji berkat-Nya kepada Abraham. 𠊎等感謝神个恩典哦。 Nah, kita bersyukur akan anugerah Tuhan. 神應許亞伯拉罕个子孫愛像天空个星、海邊个沙那麼多。 Nah, janji Tuhan kepada Abraham adalah keturunannya seperti bintang di langit dan pasir di pantai. 那麼這句話，𠊎相信就係指將來，𠊎等主耶穌來到世界救贖人類个時節，所有基督徒都係亞伯拉罕屬靈个子孫吼。 Jadi keturunan Abraham itu juga merujuk kepada yang nantinya pada masa depan orang-orang yang percaya pada Tuhan Yesus dan menjadi anak-anak Allah, mereka juga adalah keturunan Abraham. 𠊎等感謝神个恩典。 Kita bersyukur akan anugerah Tuhan. 所以𠊎等看到上帝應許亞伯拉罕， Jadi kita melihat Allah menjanjikan kepada Abraham 愛藉著佢成為眾人个祝福。 agar dia menjadi berkat bagi banyak orang. 那麼𠊎等感謝神个恩典。 Nah, kita bersyukur akan anugerah Tuhan. 那麼接下來𠊎等呢，從新約來看，上帝對𠊎等个應許係麼个呢？ Nah, sekarang kita lihat dari Perjanjian Baru, janji Allah kepada kita adalah seperti apa? 特別在新約主耶穌時代吼。 Nah, khususnya di masa Tuhan Yesus di dalam dunia ini. 主耶穌曾經在四福音裡面有提到一件事情。 Nah, Tuhan Yesus di dalam keempat Injil pernah menyinggung satu hal. 佢話𠊎愛重生你兜人。 Akan melahirkan baru kalian. 你兜愛成為上帝兒女。 Kalian akan menjadi anak-anak Allah. 並且愛把永生个祝福賜分你兜人。 Dan akan memberikan berkat keselamatan kekal kepada kalian. 神應許裡位分人有永生个福分吼。 Nah, ini adalah Tuhan menjanjikan akan memberikan berkat kekal, keselamatan kekal kepada manusia. 永生个福分就係主耶穌在世界時應許分𠊎兜人个。 Nah, itulah janji yang diberikan Tuhan Yesus kepada kita, itu berkat keselamatan kekal. 那麼，愛得到這永生个祝福，必須有個條件。 Nah, jadi untuk menerima berkat keselamatan kekal ini, ada syaratnya. 就係你一定愛接受耶穌做你個人个救主。 Yaitu harus menerima Tuhan Yesus sebagai juru selamat pribadi. 那麼你相信耶穌，你就成為神个兒女。 Jadi pada saat kita percaya pada Tuhan Yesus, kita sudah menjadi anak-anak Allah. 你就有永生个福分。 Dan punya berkat kehidupan kekal itu. 所以每個應許都帶一個條件吼。 Jadi setiap janji itu membawakan syarat-syarat. 假如你神應許分𠊎等永生。 Tuhan menjanjikan kita hidup yang kekal. 你定愛接受耶穌做你個人个救主。 Dan syaratnya kita harus terima Tuhan Yesus sebagai Juru Selamat pribadi. 因為只有在主耶穌基督裡背正有救恩。 Jadi, hanya karena di dalam Tuhan Yesus saja ada keselamatan. 特別在使徒行傳第4章第12節。 Karena di dalam Kisah Rasul pasal 4 ayat 12, 佢講除了耶穌以外，別無拯救。因為在天下人間無絲毫別个名，𠊎等可以靠著得救个。 Di sana dikatakan, "Dan keselamatan tidak ada di dalam Dia, siapa pun juga selain di dalam Dia, sebab di bawah kolong langit ini tidak ada nama lain yang diberikan kepada manusia yang olehnya kita dapat diselamatkan." 所以𠊎等只有藉著耶穌基督，信靠耶穌基督，𠊎等正能夠得著永生个福分。 Jadi, hanya melalui Tuhan Yesuslah kita bisa memperoleh anugerah keselamatan kekal itu. 𠊎等知人生在這世界好暫時幾十年。 Kita tahu manusia dalam hidup ini cuma sementara berapa puluh tahun. 有日𠊎等都愛離開這个世界。 Suatu saat kita akan meninggalkan dunia ini. 但係𠊎等基督徒係有盼望个。 Tetapi kita punya pengharapan sebagai orang Kristen. 這世界毋係𠊎等永遠个家。 Karena dunia ini bukan rumah kita yang kekal. 𠊎等家乃係在天上。 Rumah kita adalah di surga. 因為主耶穌應許𠊎等，愛分𠊎等永生个福分。 Karena Tuhan Yesus telah berjanji kepada kita akan mendapatkan keselamatan kekal. 今日假如你愛真係得著永生个福分，有可以到天堂，你定愛相信耶穌。 Jika Anda ingin mendapatkan keselamatan kekal, masuk surga, dan engkau harus percaya kepada Tuhan Yesus. 因為主耶穌曾經講過一句話吼。 Karena Tuhan Yesus pernah mengatakan satu perkataan. 在約翰福音，主耶穌講：「𠊎就係道路、真理、生命，假毋藉著𠊎，就無一人能夠到天父該位去。」 Karena Tuhan Yesus pernah berkata, "Akulah jalan, kebenaran, dan hidup, dan tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui Aku." 所以就主耶穌係唯一條通天个道路。 Jadi, Tuhan Yesus merupakan jalan menuju surga. 𠊎等感謝神个恩典。 Kita bersyukur akan anugerah Tuhan. 所以，假如你吂相信耶穌， Jadi, jika saudara belum percaya pada Tuhan Yesus, 當你接受耶穌个時間，就有永生个福分。 Pada saat Anda percaya Tuhan Yesus, Anda akan mendapatkan kehidupan kekal. 還有第二方面，𠊎等假如看這个馬太福音第28章个時節。 Dan yang bagian kedua, kalau kita melihat Matius pasal 28, 那麼這位主耶穌，該最後一節，主耶穌講：「叫𠊎愛與你等同在，直到世界个末了。」 Di ayat terakhir dikatakan, Tuhan Yesus berkata, "Aku akan menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman." 𠊎等感謝神个恩典吼。 Kita bersyukur akan anugerah Tuhan. 主耶穌應許𠊎等，愛與𠊎等同在，直到世界末了。 Tuhan Yesus berjanji kepada kita akan menyertai kita sampai kepada akhir zaman. 所以𠊎等基督徒毋係孤孤單單走這條人生个道路。 Jadi, kita sebagai anak Tuhan bukan hidup sendirian di dalam kehidupan ini. 並且有神个應許，神愛與𠊎等同在，主耶穌愛同𠊎等走這條人生个道路。 Ada janji penyertaan Tuhan, ada penyertaan Yesus yang akan menyertai kita menjalani kehidupan ini. 所以𠊎等目前面對世界有苦難、有重擔、有壓力。 Nah, pada saat kita sedang mengalami kesulitan, penderitaan, tekanan, 但係主耶穌應許𠊎等講，與𠊎等同在，直到世界个末了。 Kita ingat ada janji Tuhan Yesus yang akan menyertai kita sampai kepada akhir zaman. 所以弟兄姊妹，莫忘記了。 Jadi kita jangan lupa, saudara-saudari. 毋係你一個人孤孤單單走這條人生个道路。 Jadi kita tidak sendirian menjalani kehidupan ini. 你有主耶穌與你同在。 Ada Tuhan Yesus yang menyertai kita. 有神與你同在。 Ada Allah yang menyertai kita. 所以你有麼个難處，有重擔，有壓力，你可以來到主个面前。 Jika Anda punya kesulitan, tekanan, kesusahan, datanglah kepada Tuhan Yesus. 在馬太福音，主耶穌也對𠊎等講。 Di dalam Matius, Tuhan Yesus juga berkata kepada kita, 有煩惱、苦擔、重擔个人可以到𠊎面前來。 Segala yang letih lesu dan beban berat boleh datang kepada Tuhan Yesus. 𠊎喊你得著安息。 Tuhan Yesus akan memberikan kelegaan kepadamu. 弟兄姊妹，你有重擔，你有壓力嗎？ Saudara sekalian, apakah engkau memiliki kesulitan dan tekanan? 你莫忘記主耶穌與𠊎等同在。 Jangan lupa akan penyertaan Tuhan Yesus. 佢會加分𠊎等力量來面對人生各樣个問題。 Dia akan menambahkan kekuatan kepada kita untuk menghadapi berbagai masalah di dalam kehidupan kita. 但係主耶穌應許與𠊎等同在，佢也分𠊎一個條件吼。 Jadi kita tahu pada saat Tuhan Yesus menjanjikan penyertaan-Nya, Dia juga menyatakan satu syarat. 就係𠊎等愛傳福音，為佢做見證。 Yaitu kita harus memberitakan Injil menjadi saksi baginya. 特別在馬太福音第28章16到20節，主耶穌講：「天上地下所有權柄都賜分𠊎了，所以你等去使萬民做𠊎个門徒，奉父子聖靈名分佢等施洗。凡我吩咐佢个，你等愛教訓佢等遵守，𠊎就與你同在，直到世界个末了。」 Tuhan Yesus pernah berkata dalam Matius 28 ayat 18 sampai 20 dikatakan, Yesus mendekati mereka dan berkata, "Kepada-Ku telah diberikan segala kuasa di sorga dan di bumi. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa murid-Ku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah Kuperintahkan kepadamu, dan ketahuilah, Aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman." 所以這位講主耶穌𠊎等同在，直到世界个末了。 Jadi dikatakan bahwa Tuhan Yesus menyertai kita sampai kepada akhir zaman. 但係佢愛𠊎等在世界上為佢傳福音做見證。 Tapi Dia ingin kita di dalam dunia ini mengabarkan Injil dan menjadi saksi baginya. 因為今日𠊎等看到還有恁多人吂信主。 Karena sampai saat ini kita melihat masih banyak orang yang belum percaya Tuhan. 特別𠊎等目前面對這个新冠肺炎个這个災難吼，有恁多人真係需要主个福音，需要主个幫助。 Khususnya pada saat ini kita menghadapi pandemi corona ini, kita tahu banyak orang yang membutuhkan pertolongan dari Tuhan. 𠊎等基督徒有機會一定愛向𠊎等親戚朋友，把主耶穌个福音講佢等知，讓佢等知咧，信个主有主个同在。 Nah, kita orang-orang Kristen, kita punya kesempatan untuk memberitakan kepada mereka agar mereka percaya bahwa pada saat mereka percaya pada Tuhan Yesus, punya penyertaan Tuhan yang bersama dengan mereka. 所以莫忘記了，主應許𠊎等人，愛與𠊎等同在吼。 Jadi jangan lupa bahwa Tuhan berjanji akan menyertai kita sampai kepada akhir zaman. 還有第三方面，𠊎等假如看馬太福音第6章吼。 Nah, bagian ketiga, kalau kita melihat Matius pasal yang ke-6, 那神應許𠊎等人吼， dan Tuhan Yesus berjanji kepada kita, 佢愛供應𠊎等生活一切个需要。 Ia akan mencukupkan segala apa yang dibutuhkan dalam kehidupan kita. 馬太福音第6章主耶穌講， Matius pasal 6 berkata, 佢話你等毋使為食麼个、著麼个、穿麼个憂慮吼。 Karena engkau tidak perlu khawatir akan apa yang engkau makan, engkau pakai. 因為你等所需要，天父都知得。 Karena Tuhanmu sudah mengetahui apa yang engkau butuhkan. 天父會把你等所需要个分你等人。 Tuhan akan menyediakan apa yang engkau butuhkan kepada kalian. 這係神，主耶穌，神上帝對𠊎等應許愛供應𠊎等生活中一切个需要。 Nah, inilah janji Tuhan yang akan mencukupkan kebutuhan yang kita butuhkan. 特別𠊎等目前生活真係恁困難吼。 Khususnya pada saat ini kehidupan kita begitu sulit. 有恁多人無工作做，失業，恁多人生理恁難做。 Banyak orang yang kehilangan pekerjaan dan bisnis usaha juga sulit dijalankan. 有好多人今年也落在缺乏當中。 Banyak orang yang juga hidup di dalam kekurangan. 但係𠊎等相信神个應許，特別𠊎等基督徒吼。 Tapi kita percaya akan janji Tuhan untuk kita anak-anak Tuhan. 特別第6章主耶穌講，天上帝看顧天空个飛鳥，照顧野地个百合花。 Di mana firman Tuhan mengatakan bahwa Tuhan memperhatikan burung yang terbang di udara dan tanaman, rumput di padang diperhatikan oleh Tuhan. 何況人呢，天父一定會看顧你等人。 Terlebih lagi Tuhan akan melihat atau memperhatikan kita. 因為你等所需用个天父都知得。 Dan apa yang kita butuhkan, Tuhan sudah mengetahui. 佢一定會供應𠊎等个需要。 Dan Dia pasti akan mencukupkan kebutuhan kita. 但係有個條件係麼个呢？ Tapi ada satu syarat, apakah itu? 就係主耶穌講，你愛先求神个國同神个義。 Tapi Tuhan Yesus berkata, "Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya." 那麼你等所需用个一切，天父都會加分你等了。 Maka semua yang kau butuhkan itu, Tuhan akan menambahkan kepadamu. 麼个喊做神个國呢？ Apa yang disebut dengan kerajaan Allah? 就係神掌權个地方吼。 Itu adalah tempat di mana Allah berkuasa. 意思係講，𠊎等愛讓神來管理𠊎等一切，𠊎等尊主為大吼。 Nah, kita, maksudnya adalah kita membiarkan Allah mengatur kita dalam kehidupan kita dan kita meninggikan Dia. 上帝主耶穌成為𠊎等生活个中心。 Jadi, Tuhan Yesus Allah menjadi pusat di dalam kehidupan kita. 讓神來管理𠊎等，帶領𠊎等人。 Dan biarlah Tuhan yang memimpin dan mengatur kehidupan kita. 還有神个義係麼个呢？ Dan apakah janjinya? 神个義。 Kebenaran Allah itu apakah? 因為先求神个國同佢个義，你等所需要天父都愛分你等人了。 Nah, dikatakan, "Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semua 義係麼个？就係聖潔个生活。 Apakah itu kebenaran? Itu adalah kehidupan yang kudus. 就係𠊎等過一個分別為聖个生活。 Kita menjalani suatu kehidupan yang dikuduskan. 𠊎等在這個世界上吼， Kita tahu dalam kehidupan ini, 𠊎等充滿了各種个試探。 Kita penuh dengan berbagai pencobaan. 𠊎等隨時都有機會可能會犯罪。 Setiap saat kita punya kesempatan untuk berbuat dosa. 但係𠊎等感謝主。 Tapi kita bersyukur kepada Tuhan. 𠊎等靠著主个恩典，𠊎等可以過個聖潔个生活，因為𠊎等底背有個聖潔个生命。 Kita mengandalkan anugerah Tuhan, kita bisa menjalani kehidupan yang kudus karena di dalam kita ada sebuah kehidupan yang kudus. 所以當𠊎等先求神个國同佢義个時節， Jadi pada saat kita mencari kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, 𠊎等所需用个天父都會加分𠊎等人了。 Maka yang kita butuhkan Tuhan akan tambahkan kepada kita. 所以各位親愛弟兄姊妹， Jadi saudara-saudari sekalian, 𠊎等愛有信心來仰望主。 Kita harus punya iman untuk berharap kepada Tuhan. 你有需要，你有麼个缺乏，你講主耶穌知，講上帝知。 Ada berbagai kebutuhan dan kekurangan, mari kita sampaikan kepada Tuhan Yesus. 因為上帝係𠊎等天阿爸。 Karena Tuhanlah Allah Bapa kita. 佢一定會顧念𠊎等人。 Dia akan memperhatikan kita. 所以巴不得藉著今日𠊎等所思想，信靠神个應許，佢个信實好幫助𠊎等人。 Nah, biarlah renungan atau firman Tuhan pada hari ini dengan tema percaya kepada janji Allah itu menolong kita. 神个應許頭先𠊎講有17,000個吼。 Nah, tadi saya katakan janji Allah itu ada 17.000 yang tercatat dalam kitab. 今日𠊎毋過講幾樣罷了。 Nah, sekarang kita cuma menyampaikan beberapa saja. 這應許對𠊎等基督徒切身个生活同需要都有恁大个關係吼。 Jadi janji Tuhan itu sungguh-sungguh berhubungan dengan apa yang kita butuhkan dalam kehidupan kita. 好，不如藉著今日个信息能夠幫助𠊎等人。 Nah, biarlah melalui firman Tuhan ini boleh menolong kita. 來記得一件事情。 Ya, kita mengingat satu hal. 上帝應許了，佢一定會成就。 Apa yang Tuhan janjikan pasti akan Dia genapkan. 𠊎等專心靠主。 Dan kita sungguh-sungguh mengandalkan Tuhan. 就會經歷神分𠊎等个應許，每件都能夠實現个。 Dan kita akan mengalami bagaimana setiap janji yang Tuhan berikan akan digenapinya. 求主藉著今日个信息，能夠幫助𠊎等所有弟兄姊妹。 Kiranya Tuhan melalui firman Tuhan hari ini boleh menolong setiap kita. 這下𠊎等大自家帶頭來禱告。 Mari kita bersama berdoa. 慈悲憐愛天父，愛𠊎等救主耶穌，𠊎等感謝你。 Tuhan kami yang penuh rahmat, Tuhan Yesus mengasihi kami, kami berdoa pada-Mu. 特別今下晝𠊎等有機會來思想你个話。 Karena hari ini kami boleh kesempatan untuk merenungkan firman-Mu. 因為從聖經裡背，你應許𠊎等恁多个祝福。 Karena di dalam Alkitab kami melihat Engkau menjanjikan kami begitu banyak berkat. 今日𠊎等提到幾樣，包括你个信，你个話能夠幫助𠊎等弟兄姊妹，就係𠊎等信靠你个應許，來度𠊎等今生个日子。 Dan hari ini kami hanya menyampaikan beberapa hal dan berharap kiranya melalui janji yang diberikan kepada Tuhan dan pada saat anak Tuhan berharap kepada Tuhan akan melihat janji Tuhan digenapi. 因為你應許了，你一定會成就。 Karena apa yang Engkau janjikan, Engkau akan genapi. 只要𠊎等照著你賜分𠊎等呢應該做个事情來討你个喜歡。 Biarlah apa yang Engkau percayakan kepada kami, kami boleh melakukannya untuk menyenangkan Engkau. 求主賜福𠊎等所有同工弟兄姊妹。 Kiranya Tuhan memberkati setiap kami rekan-rekan. 有難處，有重擔，求主幫助佢等人。 Ya, biarlah kami pada saat ada kesulitan dan pergumulan, Tuhan yang menolong kami. 有些人身體軟弱个，求主醫治。 Dan mereka yang dalam kondisi lemah fisik, kiranya Tuhan menyembuhkan. 有生活缺乏个，求主供應佢等人。 Yang di dalam kehidupan mengalami kekurangan, kiranya Tuhan yang mencukupkan. 求主堅固佢等信心。 Dan Tuhan kuatkan iman mereka. 讓𠊎等全心靠主。 Sehingga kami boleh sepenuhnya bergantung kepada Tuhan. 因為你愛𠊎等人。 Karena Engkau mengasihi kami. 你聽𠊎等禱告。 Engkau mendengar doa kami. 恁呢祈求交託，奉耶穌基督聖名求个。 Kami percaya dan berharap di dalam nama Tuhan Yesus. 阿們。 Amin. 願上帝賜福𠊎等每位弟兄姊妹。 Kiranya Tuhan memberkati setiap saudara-saudari sekalian. 感謝張永平牧師分享上帝个話語，上帝祝福。弟兄姊妹們，這下自家愛用感恩个心，用喜樂个心來奉獻。奉獻啊，可以匯落銀行，也可以奉獻个鐳放落信封啊，有機會來了，來聖堂了，交分神堂。自家來唱一首詩歌，Ajaib Kau Yesus, Ajaib Kasih-Mu。Ajaib Kau Yesus, ajaib kasih-Mu. Ajaib Kau Yesus, ajaib kasih-Mu, yang Kau nyatakan di sepanjang hidupku. Dari segalanya yang Kau janjikan, telah Kau genapi bagiku. Banyaklah yang telah Kau buat dalam hidupku. Ku mau bersyukur, ku memuji-Mu. Dengan apa ku dapat membalas kasih-Mu? Ku sembah Kau, Yesus, selamanya. 有許多事你行在我的生命當中，我要感謝，我要讚美你。我用什麼拿來報答你的大慈愛？我要永遠敬拜你，耶穌。我要永遠敬拜你，耶穌。我要永遠敬拜你，耶穌。 自家來禱告。 Terima kasih Tuhan untuk kesempatan sekali lagi kami boleh datang kepada-Mu, membawa setiap persembahan kami pada hari ini. Terima kasih untuk berkat-Mu yang senantiasa Kau berikan kepada kami, berkat kesehatan, berkat jasmani, dan juga setiap keluarga kami. Terima kasih Tuhan. Saat ini kami telah memberikan persembahan kami, biarlah persembahan kami boleh menjadi dupa yang harum bagi kerajaan-Mu dan menjadi berkat bagi orang-orang di luar sana. Terpujilah nama-Mu Tuhan, kami serahkan persembahan kami. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sudah berdoa. Amin. Amin。弟兄姊妹們，這接下時間自家有教會个報告。 義城基督徒會堂聚會信息。義城基督徒會堂聚會2021年第19屆婚姻輔導班，定於2021年3月16日星期二晚上7時開始上課。主題：基督教婚姻个獨特性。講師：古法師牧師。五係基督門徒信徒培訓班。2021年3月18日星期四晚上7時，第二級。五係基督門徒信徒培訓班个主題：建立符合聖經个自我形象。第二期將由鄭禮物傳道服侍。第二期將由盧美麗傳道服侍，請參加第二級信徒培訓班个學員做好準備，並準時參加。感謝主，在馬六甲貝魯的宣教事工仍在進行。感謝菲娜和露西姐妹仍然熱心服侍，並被呼召去愛那裡的人們，即使他們必須面對挑戰，包括天氣、艱難的道路、經常缺水，以及仍然缺乏教育的社區環境、缺乏衛生意識。尤其是在像這樣的疫病大流行期間，也必須遵守衛生規程。但是他們仍然盡力提供最好的幫助。每個星期一至星期四，為小學生進行課程輔導。小學課程上午9點到11點，初中生中午1點到3點。星期五是特赦的禁食禱告日，從所有的忙碌中安靜下來，集中精神禱告，讀上帝的話，並依靠上帝。每個星期六進行探訪，包括探望老人。為渴望將要組成少年團、集體成長查經班禱告，祈求他們的父母將允許他們，並看到孩子們信仰的成長和有更好的品格。為將於2021年2月19日就職的省長禱告，新領導人將有明智的建設馬六甲貝魯，並關注公共衛生和教育問題。希望馬六甲貝魯的平安可以在他們中間出現，藉著菲娜、露西和他們所指導的孩子們之出現，可以成為點亮的小蠟燭，給馬六甲貝魯人民帶來祝福。為菲娜和露西禱告，求神賜下健康和智慧來服侍，尤其是在疫病大流行時期，以便他們在貝魯的所有服侍做出決策時保持敏銳和智慧。弟兄姊妹們，今下時間自家愛結束自家个主日崇拜。自家唱31頌，然後請平傳道來帶領祝福。親愛弟兄姊妹，自家還有散會个時候，自家來安靜自家个心，自家來領受上帝个祝福。但願天父阿爸豐富个慈愛，主耶穌裡面个救恩救贖了自家每位，聖靈个安慰，聖靈个同在，三位一體个神，常常時候來堅固保護自家个人，從今時直到主耶穌再來。阿們。阿們。謝謝弟兄姊妹，請坐，乜到散會。上帝祝福大自家，下隻禮拜再見。